Саха национальнай көтүрэр компания телеграм-ханаалын сурутааччыларыгар истиҥ эҕэрдэ үрүҥ тунах ыһыаҕынан күн доҕоттор Амма ытык сиригэр олоҥхо ыһыаҕа дьэ түмүктэнэн эрэр бу үрдүк таһымнаах биһиги сахалар биир саамай киэн туттар айыыларга чугаһыыр сиэр-туом ылынар алгыстанар үтүө түһүлгэбит Амма ытык сиригэр сүрдээх үчүгэй ыытыллынна үрдүк таһымҥа диэн бэлиэтиэххэ наада буолар Саха национальнай көтүрэр компания күн доҕоттор хас даҕаны тонна оборудование провод камера 60-тан тахса үлэһит күн доҕоттор манна кэлэн эһиэхэ анаан дьэ бу олоҥхо ыһыаҕын барытын сырдаттыбыт хас даҕаны түһүлгэннэн олоҥхону буллун арыллыытын буллун күрэхтэһиилэри буллун онон барытын эһиги көрүп буолуохтааххыт итиэннэ бу телеграм-каналга күн доҕоттор эһиги көтүппүт буолахна үөһэ тахсан көрүн олоҥхо ыһыаҕын барытын эһиэхэ анаан саас сааһылаан сүрдээх сүдүк суруйдубут, уһуллубут, ону барытын эһиги көрөрүҥ уонна ааҕаарыҥ. Эһиил олоҥхо ыһыаҕа Нерюнгрига, онно эмиэ биллэн турар биһиги көрсүөхпүт, онон барыгытын үрүҥ тунах